Kgwedi ke yona e dumetse ke kgwedi ya Loetse eo rona re jwalo ka baahi bana ya Afrika Borwa re ketekang letsatsi la botjhaba. Potso ho bana ba rona mmoho le leloko kaofela la rona re le baahi bana ya Afrika Borwa ke hore na letsatsi lena le bolela eng. Ka jeno ke na le moeti ena ke mme Mamothibedi Sehlabo. O tla ka hlalosetsa ka bobatsi hore na letsatsi lena ha ile hantle le bolela eng. Nkgono dumela. Kgotso ntate. O phetse hantle? Ka nnete ke a phela ke tsebe wena. Ke a phela nkgono mme ke a amohela tshebeletsong ya Lesedi. Ke leboha haholo ntate. Ke a leboha. Nkgono re bua ka letsatsi lena le ketekwang ka la 24 kgweding ena ya Loetse. Ho thwe ke letsatsi la heritage. Ha ile hantle rona Basotho re le bitsang le bolela eng le ho rona hape? Ntate letsatsi lena le re ho rona Basotho re ke re ikgetle re shebe morao re thona ke tse ntle tse bandile tsa ba teng matsatsing a maswetso. Jwale re tlo ikapesa ka tsona mme re nke le tse ntjha tse bang di na le molemo re di kopanye re ikapese ka tsona re haha mallepele re be setjhaba jwale se ikonkang ka bojalefa ba sona. Ha o bua ka bojalefa na letsatsi le ke la botjhaba kapa ke la bojalefa? Ntate ho ya ka nna letsatsi lena ke la bojalefa hobane re seo re leng sona hobane re jele lefa la mokgwa wa bophelo re jele lefa la mekgwa ya mesebetsi re jele lefa e sitana le la puo. Ka hona nna ho ya ka nna ke le Mamothibedi letsatsi lena ke la bojalefa empa ha honang hobane mmuso o re ke letsatsi la botjhaba le teng ho lokile hobane re ntse re etsa ntho e tshwanang re ntse re ikgetla ka mokgwa o tshwanang mme re lakatsa ho ruta bana ba rona ka seo re leng sona kapa seo re tshwanelang ho ba sona. Letsatsi le re le keteka jwang re le baahi bana ya Afrika Borwa? Letsatsi lena ke bone Foreisetata ho bua mane mo thweng ke Meqheleng Ficksburg. Jwale ho na le dihlopha tsa mmino wa botjhaba empa e seng Basotho fela. Ho kentse le mefuta e meng le ditjhaba tse ding mme re ithuta mokgwa o ditjhaba tse ding di binang ka ona. Pele ho nako ya democracy letsatsi le ne le ketekwa jwang? Letsatsi lena ha ile hantle re le jele lefa ho setjhaba sa Mazulu. Mazulu ane a keteka letsatsi la Tjhaka ka la 24 Loetse selemo le selemo ba hopola mothehi wa bona kapa morena wa bona mme ya re ha re tswa dikgethong ka selemo sa 1994 ya ba Mazulu a hopotsa mmuso hore le hopole hore rona re keteka letsatsi la Tjhaka ka letsatsi le. Mmuso wa ikeletsa wa ipha bohlale hore e ka jwale e keke ya hlola e ba letsatsi la Tjhaka empa ebe kobo anela ebe letsatsi la ditjhaba tsena tse theileng setjhaba sa mookodi sa Afrika Borwa mme setjhaba ka seng se ikgetle se shebe morao mme se rute letlobo la sona tse ntle tseo tse tswang morao mo ba tswang bojalefeng ba bona. E re ke tle hlakoreng la Basotho letsatsi la Morena Moshweshwe lona le ketekwa neng leo le rona re ka ikotlang sefuba ka lona ra re le rona re kopa ho keteka letsatsi la morena wa rona Morena Moshweshwe? Lona re le keteka ka kgwedi ya Tlhakubele. Tlhakubele le yona e na le nalane ya hore ka la 12 ho Tlhakubele ho ile ha ba le tumellano e bitswang
ya Aliwal. Mme tumellano eo e ile ya tla ya re ka 1996 e be e etsa lekgolo la dilemo. Mme mmuso wa Manyesemane ka nako eo o no tshepisitse morena wa Basotho hore re tla kgutlisa Freistata. Empa jwale Modube o so jele kokobele ha ho sa le jwalo, empa jwale Basotho ba ntse ba keteka letsatsi la Moshweshwe ka la 12 Tlhakubele. Taba ke tsona tsena tseo re di tshwereng bakeng sa letsatsi lena le leholo le ketekwang kgweding ya Lwetse. Nkgono o re re lokela go hetla morao re itekole jwalo ka baahi ba naha ya Afrika Borwa ka meetlo ya rona hore na re santsane re hopola moo re tswang teng na. Nkgono re na le dihlodilweng dibaka tse ikgethang ke difeng tseo re ka di hopolang kgweding e? Oho, di batla di le mmalwa, empa a ke qale ka dimela. Re na le semela se bitswang sekila seo mmuso wa Afrika Borwa o se kgethileng hore re itsebahatse re le Afrika Borwa ka sona. Ke hopole hape le phoofolo e bitswang letsa ho thwe ke phoofolo e lebelo ho feta diphoofolo tse ding, empa ha ke kgolo e feta lengau. Letsa le teng ebile e le boitsebiso ba team ya Afrika Borwa mona hore bona ba ana Springbok. Ntate, jwale re boetse re na le diphoofolo tseo mmuso wa Afrika Borwa o kgethileng hore matjhaba ha ntse a bona tjhelete ya bona ba bone diphoofolo tsena. Re na le nare, re na le tau, re na le nkwe kapa lengau, re na le tshukudu, re na le tlou. Di hlano diphoofolo tseo. Jwale re na le hape mahakwe, re na le mahaha a matle haholo a nang le mengolo ya barwa ka hare ka mona. Empa lehaha la bohlokwa le sa tswa kopelwa tshireletso ke lehaha la nkgono Mantsopa ka hara sebaka se bitswang Modderport. Modderport yona e hlile kopetswe tshireletso kaofela. Jwale re na le sediba sa Mantsopa hona Modderport moo. Re boetse re na le sediba ha o le Qwaqwamane o soka o kena ka hare o phutha ditjhaba, ho na le mo mmila o fetang o ya Harrismith kapa Thabantsho, ho na le mo mmila o ya Bethlehem kapa Bohlokong, ho na le mo mmila o kenang ka phutha ditjhaba ho batla ho entse sedikadiko. Ka ha o hlaha ka mona ka Clarence ka letsohong le letshehadi, ha o wela ka mono ka Selomonyaneng ka moo ho na le sediba sa Matita ka moo. Ha se kebe setjhe ke moo ntate Moruti Mokoena ka nako e nngwe a eng a kgobuelwe fela a fihle a sebedise metsi ao bakeng sa tshebeletso ya hae. Ka mono ke sediba sa Matita. Ke tseo he mmamedi wa tshebeletso ya Lesedi ithute kgwedi ke yona ya Lwetse ke hona ho hoitla ho hopola tsa morao tseo batswadi ba rona bo nkgono le bontatemoholo ba fitileng ho tsona. Le wena ka jeno mmamela tshebeletso ya Lesedi o ithueletse molemo ka dinako tsohle. Ke tseo ditaba.